Ko James Parker te tumuaki tuarua o mua o Kaitaia. Engari nō te rā nei i whakaae atu ai ia ki ngā hāmene raweke tamariki 49. I tīmata tēnei mahi mōtekoteko āna i te tau 2004, ā, ko ētahi o āna marurenga i raro iho i te 12 ngā tau. It's his fault, no one else's. So I am extremely concerned to read that some of these victims are being bullied at the local high school, that they are somehow or other at fault for this. They are not. Koinei te kura o Pamapūria i Kaitaia, te kura i mahia e James Parker, tumuaki tuarua o mua, i āna tini mahi koere i ngā tauira tama. E 49 ngā momo whakapae i utaina ki runga i a Parker mai i te taitōkai me te koeretanga ki ngā tama 12. Ehara a Parker i te Māori, heoi tokomaha ngā tauira Māori kua whakaako e ia i roto i ngā tau, e ai ki te pae tukutuku o te kura. Tata ki te 200 ngā tauira Ko te nuinga he Pākehā, he Māori. Otirā ko ia tonu titi o ngā kaiako kapa haka o te kura. I mahia ngā mahi nei mai i te tau 2004 ki tēnei tau tonu. He nui tana whakapāha ki ngā tama me ō rātou whānau. As a teacher and deputy principal, I held a position of great trust. My actions betrayed that trust. I've let you all down, causing huge amounts of unnecessary stress, and I am truly sorry. A te 15 o Whiringa-ā-rangi puta ai te whiu a te ture. Anzac Pikia, Te Karere.